Bato, pick. Dali. Galing niyo. Pakita mo sa camera. Ikaw na, Leveng. Later na, so wait lang. Wait lang, sa tulog muna. Bato, pick. Ayusin mo, kapapil ka na kanina eh. Ulitin mo. Bato, pick. Oh, tabla. Ulit, bato, pick. Ulit, bato, pick. Bato, pick. Sabi ni Jello. Bato, pick. Wow! Si ate na. Go na sa likod na kasi. So, yun naman next. Yay! Ay, si Earl muna, si Earl muna. Wait lang. Wait lang. Si Earl muna. Earl! Bato, pick. Ulit. Bato, pick. Wow! Talo ko, Earl! O, sige naman. Ready? Ready na, sorry. Bato, pick. Yay! Parehas kayo. Ready? Ulit sa akin. Bato, pick. Just gonna naman. Ganon. Open. How much? Ready na. Ano ko dyan? Ano ko dyan? Si Brick po mo. Ano yan? Alaman. Meron. Piso. Hindi, walang piso. Ready na. Ready na. Si Blake naman. Bato, pick. Ano yan? Bato siya kanina. Oh. Ready? Pick. Choose ka So, naman. we choose one again. Uy, puro ba? Mali! Nakuha na yung jackpot si Jello eh. Mali! Ikaw itong buhok. Wala na po. Already na. Kakabata ka. Already na. Akin na yan na. Bigyan mo na kay mami. Already. Oh! Oh. Okay mo Ano na. sabi? Bato, pick. Talo ka na. Si Kuya na, susun na. Alis ka na dyan. Alis ka na. 20! Oh, si Earl naman. Wala pang nakuha si Earl. Si Earl Oh, naman. wakan mo. Wakan mo ah. Sige na, ikaw naman Earl. Oh my God. Loy, si Earl muna, Loy. Wala pang nakuha si Earl eh. Bato, Pick. Si Ako. Papali! Sila naman. Uy! Talo. Ano naman? Ako dyan. Si Earl, wala ulit si Earl. Si Earl ulit, si Earl. Pabawiin mo si Earl. Wala pang nakuha si Kuya Earl eh. Oo, wala naman si Earl. Oh, game na. Oh. Bato, pick. Oh, ulit. Bato, pick. Oh! Talo ka talaga, Earl. O, isa pa, Earl. Oh, ulit. Si Earl naman muna. Madami ka na eh. Nakakuha ka na ng jackpot eh. Go na. Game na, Earl. Bato, pick. Ay, ano ba kasi, Earl? Kuha ka na. Pick Open lang alam ni Earl eh. Game na. Bato, pick. Oh, tabla. Bato, pick. Oh, tara na si Earl. Oh, Earl. Yay! Oh, show nyo na yung ano nyo. Yung panalo nyo. Sinong malaki panalo? Si Jello. Galing ah. Magkano yan, Loy? Wow, 70. Wow, 70 ikaw, kuya. Magkano sa'yo? Sorry. How much? 30. Oh, how much yung panalo mo? How much yan? 30. Wow! Ikaw? May 20 ka. Si Ate Ren. Ate Ren, magkano sa'yo? Ikaw? Ikaw ate. Okay, para na guys, para na. Thank you na, bye-bye na. Oh, bye-bye na.